Dahil ang puso sa akong ating mundo. Ayaw kung iyang namlang akong suntok, ingon ko tama. Mama, kung iyak kong matiran sa kilid, ayos na igujud ko. Kay dili ta mag-train o galiping, dili ta mag-train o musunod-sunod lang. Mag-train ta og sundalo, mag-train ta og anak na naay espiritu. Dili na ko kinahanglan ang anak na mahadlok mo sa way gikinahanglan. Nako ang anak na makakita sa sayop ug musulti pa sayop na. Kung ako'y sayop sa interpretation, sumbong ko, pahimano ko. Ayaw ko tuuhi tungod kaya mahan ko. Tuuhi lang kung ang kamatuoran na ay timbaya. Kay kung makita sa anak ang kaaway, ug ang amahan dili maminaw, silang duha maigo sa gubat. Maayong suntok, maayong barog, amaanong anak dili mahadlok. Dili garbo, kamatuoran ang gitrain, putaw batok putaw, hangtod ka walay dangog ang espada sa Ginoo. Kay dili ta mag-train og alipin, dili ta mag-train og musunod-sunod lang. Mag-train ta og sundalo, mag-train ta og anak na naay espiritu. Dili na ko kinahanglan ang anak na mahadlok mo sa way gikinahanglan. Nako ang anak na makakita sa sayop ug musulti pa sayop na. Kung ako'y sayop sa interpretation, sumbong ko, pahimano ko. Ayaw ko tuuhi tungod kaya maan ko. Tuuhi lang kung ang kamatuoran na ay timbaya. Kay kung makita sa anak ang kaaway, ug ang amahan dili mamilaw, silang duha maigo sa gubat. Maayong suntok, maayong barog, amaanong anak dili mahadlok. Dili garbo, kamatuoran ng gitrain, putaw batok putaw, hangtod nga walay dangog ang espada sa Ginoo. Makita sa anak ang kaaway, ug ang amahan dili maminaw, silang duha maigo sa gubat. Maayong suntok, maayong barog, amahanog anak dili mahadlok. Dili garbo, kamatuoran ng gitrain, putaw batok putaw, hangtod nga walay dangog ang espada sa Ginoo. Kung akong anak magahukusok sa akong aping, ingon ko maayo. Kung iyang nablok akong suntok, ingon ko tama. Kung iya kong matiran sa kilid, ayos na ikojud ko. Kay dili ta mag-train o galiping, dili ta mag-train o musunod-sunod lang. Mag-train ta og sundalo, mag-train ta og anak na naay espiritu. Dili na ko kinahanglan ang anak na mahadlok mo sa way gikinahanglan. Nako ang anak na makakita sa sayop o pusulti pa sayop na. Kung ako'y sayop sa interpretation, sumbong ko, pahimano ko. Ayaw ko tuuhi tungod kaya mahan ko. Tuuhi lang kung ang kamatuoran na itimbaya. Kay kung makita sa anak ang kaaway, ug ang amahan dili maminaw, silang duha maigo sa gubat. Maayong suntok, maayong baro, amahan ug anak dili mahadlok. Dili garbo, kamatuoran ng gitrain, puthaw batok puthaw, hangtod nga walay dangog ang espada sa Ginoo. Kay dili ta mag-train o balipin, dili ta mag-train o musunod-sunod lang. Mag-train ta og sundalo, mag-train ta og sundalo, mag-train ta og anak na naay espiritu. Dili na ko kinahanglanan ng anak nga mahadlok mo sa way gikinahanglan. Ako ang anak kakita sa sayop ug musulti pa sayop na. Kung ako'y sayop sa interpretation, sumbong ko, pahimano ko. Ayaw ko tuuhi tungod kaya maan ko. Tuuhi lang kung ang kamatuoran na itimbaya. Kay kung makita sa anak ang kaaway, ug ang amahan dili maminaw, silang duha maigo sa gubat. Maayong suntok, maayong baro, amahan ug anak dili mahadlok.
Dili garbo ka matuoran ng gitrain puthaw, batok puthaw. Ang tugnaw walay tangog ang espada sa Ginoo. Maayong suntok, maayong barok, amahan ug anak, dili mahatlok. Dili garbo ka matuoran ang gitrain puthaw, batok puthaw. Ang tugnaw walay tangog ang espada sa Ginoo.